arkadaşlar. Ben Havin. Ben Riva. Ben ben Doğa. Ben Tuana. Ben de Ayız. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim 2 tane küçük bir bebeğimiz vardı biliyorsunuz ki. Onlar hepsi ikisi de büyüdü. Alya, Emir burada. Şu an büyümüş hallerini görüyorsunuz. Ama bunlar şu an bebek olarak yani büyümüş halleri olarak. Bunlar tabii daha büyük. Ayaz ve Tuana zaten 4 yaşındalar. 3,5 daha doğrusu 4'e girecekler. Alya ve Emir de 1 yaşındalar. O yüzden şu an böyle. Tabii ki odaları değişecek. Bu videoda hem onların büyüdüklerini falan gösteriyoruz. Hem de odaları değişecek, onu göstereceğiz. Onun dışında da başka ne göstereceğiz bilmiyorum. Yani video fikri çok aklımda yok ama aşırı fazla video çekmek istiyordum sonunda yani. Bir de bu eşyaları dizeceğiz. Neyse. O zaman videomuza geçelim. Evet. Hadi oynayın bakalım. Bakın. Geçin bakalım siz. Telefon. Telefon nerede? Ha burada. Telefonu verin. Akşam olur. Ve Emir uyuyakalmıştır. Diğerleri de uyumuyor. Hadi artık. Baba. Ay anne açık geç oldu, hadi uyuyalım. Uyuyalım da Emir uyuyakalmış. Neyse uyutmaya gerek kalmadı. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Kız bunlar da uyuyakalmış ya. Ay siz onları kaldırın, tamam mı? Kaldırmayalım mı? Direkt kaldıralım ya. Uyutalım. Ay uyusunlar işte. Hadi bakalım. İyi, ben de geçeyim bari. Köpekçikler hadi yürüyün bakalım. Biz de ya niye uyuyordu bunların hepsi? Çocukların uyumalarını, kalkmalarını bekliyordunuz ya hani. Uyuyorlar şu an, ne yapalım? Ya beni bekleyin. Bu arada arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer bu videoya 3-4 like gelirse bu videoyu alırım. Ne alaka? Bilmiyorum. Neyse boş verin, siz orasını boş verin de devam edeceğim. Evet. Sessizce koyacağız onları. Bunlar üst katta uyumuyor mu? Neyse bugünlük burada mı kalsın? Yok ya. İyi hadi uyumaya. Yürüyün, uyuyun çabuk. Uyuyun çabuk dedim. Ay. Biz kötü davranıyoruz acaba. Köpeklerin hepsi yatar ve uyurlar. Fakat burada bir tane yatak vardı. Evet sen yat bakalım. Telefonum. Ben uyuyorum valla. Evet çocukların odaları bu kadarlık ama şu kıyafetler için yer ayıracağız. Şimdi gelip yapıyoruz. Manifest. Bebito yakaladık. Evet böyleydi. Yani bu kadarlık. Hiçbir şey şu anlık değiştirmiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım uyumaya. Siz uyuyun da. Hiçbir şey yok kızım. Hiçbir şey yok ya. Dur kendine uyanma şimdi. Hiçbir şey yok. Bir dakika, bu kıyafetlerin üstünde zaten. Bu kıyafet niye burada? Yani erkek kıyafet giyeceklerimiz halimiz yok ya. Şunu çöpe atacağım da. Ya da bunu niye çöpe atıyoruz? Ben bunu direkt şunlara vereyim. Şunları. Bak karakter gitmiş. Yeter ama ya. Burada birisi yatıyordu. Nerede o şu? Arkadaşlar Desi'yi bulamıyoruz. Kayboldu vallahi, nerede bilmiyorum. Üf, Desi neredesin ya? Desi. Ya buradaydı, şimdi yatırdım ben. Pardon arkadaşlar, Desi burada. Ama şunun yanında yatan kimdi? Yani hayvanlarım. Şimdi bunlar burada. Cookie ile Sunny burada. Tamam. Alice, Rosie, Lulu. Ondan sonra bu Diva burada. Desi de burada ama birisi vardı. Bir şey de burada. Neydi bunun ismi? Bunun ismini unuttum. Evet Asya da burada ama madem burada niye bu 2 tane yatak var burada, %100 1 milyon eminim yani. Şu kıyafeti de hatırlamıyorum, iğrenç çünkü güzel. Bu arada burası değişir ama şu anlık şöyle yaptım. Ben uyuyorum. Her şey bana kilitleyin zaten ya. Of anne ne yapıyorsun? Neden ya? Siz hala çekiyorsunuz. Ben niye durmadan bilmiyorum. Neyse devam edelim. Ay
Evet arkadaşlar ben bunu uyutmayı yanım. Şu an kıyafetlerini çıkaracağım. Ve şapkalarını da çıkaracağım. Şimdi şu şapkaları. Bu bunu giyiyordu. Bu giymiyor. Sonra kıyafet olarak bu. Ya giydiği kıyafete bakar mısın? Bu daha tatlı olur şu an yani. Uyku kıyafeti olarak sen ne giyiyorsun? O da bunu giyiyor galiba. Evet al bakalım. İkisi de uyuyakaldı valla. Uyuyorlar uyuyor. O zaman aşağıda görüşürüz. Arkadaşlar aşağıda görüşmeyip sabah olunca görüşelim. O zaman devam ki. Sabah olmuş. Kıyafeti birleştireceğim. Yeni bir günden yeni günaydın. Havin hadi kalk. Havin. Kalktım. Dur ya. Uykum var uykum. Sabahın körün. Değil mi uykum? Ay bunu giyim nasıl güzel mi? Güzel de. Ne bileyim. Yani tarzım değil diyebilirim. Ya sen benim tarzımı nereden bileceksin? Seninle evli olan babaannem değil de ben olduğum için olabilir mi? Tamam. Tamam. Ben bu kıyafette durmuyorum. Vallahi iğrenç. Bana yeni bir kıyafet getir o zaman. Tamam getiririm. İlk getir bekliyorum. Ne olmuş? Evet arkadaşlar. Yanımıza like abone olmayı. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bakalım. Bay bay.